5. augustil kell 10 Kiikla rahvamajas Kiikla keha ja kultuuripäev. Kell 10.55 Kiikla rahvamaja juures Kiikla karujooks. Jooksud toimuvad distantsidel 1,1 km, 3,5 ja 10 km. Samuti 5. augustil kell 2 Narva Kalevi Fama staadionil U17 jalgpalliklubi Narva Trans versus U17 Tallinna jalgpalliklubi Legion. 6. augustil kell 11 Karjamaa spordi ja puhkebaasi pallimängude tehisväljakul Ida-Virumaa 3 versus 3 võrkpallisari 2017.